Peue nyang geuba lé Nabi? Ilmu. Peue nyang geuba? Atau agama. Agama itulah ilmu. Peue ileumèe nyang dipeugah Nabi, nyang dipeugah Nabi? Ileumèe peuturi Allah, karena Allah nyang peugét geutanyoe. Ileumèe cara ibadah, karena dengan ibadah nyoe toe geutanyoe dengan Allah. Ileumèe magét akhlak. Maka ileumèe untuk kenal Allah geukheun dengan ileumèe tauhid. Ileumèe untuk tatu'oh cara ibadah, ileumèe fiqah. Ileumèe supaya magét akai geukheun ileumèe akhlak atau ileumèe tasawuf. Nyoe lhèe boh nyoe geukheun dengan ileumèe syari'. Adapun cara meuniaga, cara beucocok tanam, tapuga tanoh maté, taminjam-meminjam, nyan masa Nabi kon kana, tapi gohlom sempurna, gohlom pri kemanusiaan, gohlom na paih, mantong unsur meu-é nanya, maka nyan pun lé Nabi neuba syariat. Neupeugah, meunyoe na rencana ka bloe-bloe, meunoe. Meunyoe na rencana ka usaha, meunoe. Meunyoe na ka tupah, meunoe. Meunyoe na ka pupah, meudeh. Nyan adalah geusisip-sisip daripada atra nyang ka lheueh na awai. Geukheun deungon ilmu dibolehkan dalam syariat menuntutnya. Dan ada juga ileumèe basa Nabi, karena atra awai mantong keutehe-tehe gob, maka neularang saboh ileumèe lé Nabi, ileumèe sihir, ileumèe yang membawa kebinasaan orang lain. Makanya ibu-ibu sekalian, dipeugah bak aneuk miet, berapakah ilmu itu? Tiga. Padum boh ileumèe? Ileumèe na nyang wajéb tatuntut, ileumèe nyang dibolehkan tatuntut, ileumèe nyang hareuem tatuntut. Toh ileumèe nyang hareuem tatuntut? Ileumèe santet, ileumèe peukeunong gob, ileumèe kiban cara inong nyan beu-ék kutok. Kiban cara boh plé nyan beuteuhah. Maka dikeurajeuen dimeungon ngon syaitan, dibunoe, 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 dibunoe. Watèe jak bak saboh toko, pruh dipruh watèe meujuplak teuhah tamong ju. Nyan ileumèe santet geukheun, ileumèe sihir. Kiban cara dua mupake, ipruh keunoe, ipruh keudeh. Maka di inong batèe keu lé agam, pane buet tuha yo. Di agam batèe keu bantuan batèe inong, pane datuk tuha nyoe. Agam hana lé galak keu inong, inong hana lé, timbullah perceraian. Nyoe na ileumèe kheun ileumèe santet, ileumèe sihir. Yang bisa memisahkan mar'i wa zauji, antara sidroe ureueng deungon peurumoh. Nyan haram untuk kita menuntut. Hareuem untuk kita tuntut. Nyang keudua, ileumèe nyang wajéb tatuntut. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu adalah fardu atas setiap orang Islam. Nyoe geukheun ileumèe syari. Anu kheun, ileumèe syari. Berarti teugok tanyong padum boh ileumèe syariat? Padum boh? Nyang wajéb tatuntut. Hana wah tatuntut, dosa. Tatuntut mendapat pahala. Nyang keulhèe ileumèe nyang geubri idhin lé syariat. Kiban cara ilôn kupeugah kueh beumangat ureueng pajoh, silakan. Maka timbullah ileumèe untuk PKK. Ileumèe peugah kueh, ileumèe tagu kuah beumangat, ileumèe kiban cara tagu peugah sama lada beumangat. Kiban cara itanyoe ban peukheun reunang geutanyoe siteungoh jeuem ka basi. Di awak padang sibuleuen hana basi. Meurau. Geutanyoe watèe keureuja sie saboh leumo. Singoh keureuja uroe nyoe reunang. Untuk malam ka basi. Badai dah. Basi. Padahai reunang. Tapi pakon di padang 3 minggu hana ba? Nyang macam ileumèe. Ukur boleh, silakan. Hana geularang agama. Kampung ni. Jeuet neureunang ilôn han basi. Jeuet peue han? Han malem bunoe jeuet. Nyan bak keuchik. Sidroe peurunoe ureueng majeuet geureunang. Ileumèe peugah timphan. Ileumèe kiban cara sôk bajèe. Kheun tata boga, tata ini, tata itu, hana teunoh nyan. Bolehkan, Abu. Maka ladôm ureuëng watée geucok bajée singét. Watée singét isurak lé ureuëng, singét bajée droen. Hai donya. Kon donya nyan. Keuneuk jak u meuseujid peue donya. Nyan hana masalah, jeuet jak meurunoe iéleumé cok bajée. Supaya bajée beugét keuh. Ha. Iéleumé peugét kantô, iéleumé teknologi, iéleumé teknik kan. Geubolehkan. Tapi pajan mandum apabila nyoe ka grah daripada iéleumé syari. Bacut treuk. Toh nyang keuneuk iéleumé syariat, iéleumé nyang wajéb tatuntut. Ék na tatuntut, ék glah syariat. Lagée contoh. Pertama, iéleumé cara turi Allah. Karena walaupun barangkapeue teungku, ubena bansa dalam donya nyoe mandum na Nyang Mahakuasa. Tapi kadang-kadang Mahakuasa nyoe kon Allah, laén jih. Adakala lhée geuh ka syirik. Hana patéh neujak u Medan jak mita sarang burung bak Cina. Ilôn ka lôn jak. Padub habéh, berapa ni semua? 5 juta. Supaya mak iwoe sarang walet. Iboh tip, iboh nyi, nyan keupeue iboh si meutuah nyan. Inoe lheueh 12, 15 juta ka. Nyan meunyoe neupeuduek nyan walet meuglum-glum iwoe rumoh. Lôn tanyong, ini ada jaminan toke? Terserah pada Yang Maha Kuasa. Hai negara. Nyan Cina itu puah. Ada zat Yang Maha Kuasa. Tapi hana itu tahu wajib. Tanya, meunyoe tatanyong bak walet lom, ada Yang Maha Kuasa. Na Yang Maha Kuasa nyang raya pruet buduek nyan dewa. Itulah dia. Na Yang Maha Kuasa leluhur bak awak Dayak. Ilôn ka pernah umpama ngon awak Dayak nyang di ateueh bandum. Semuanya kembali kepada Maha. Mana Maha Kuasa? Itulah leluhur kita. Ha, mana boleh. Leluhur, dia pun leluhur. Na Yang Maha Kuasa bersemayam di bawah pohon, maka seumah bakée. Mandum seumah Yang Maha Kuasa meunurot maré, tapi Maha Kuasa kita adalah la ilaha beda. Kecuali PKI. Nyan hana Tuhan jih. Hana Yang Maha Kuasa. Tanya baroe nyoe. Meunyoe seluruh agama semuanya ada Yang Maha Kuasa menurut maré, tapi Maha Kuasa yang benar dengan sebenar-benarnya adalah Allah. Maka iéleumé taturi Allah adalah geukheun iéleumé tau, dalam saboh istilah geukheun iéleumé usuluddin, iéleumé pokok agama. Meunyoe iéleumé pokok agama nyoe hana paih, ubena ibadat han paih. Kafé laôt seumah patong, kafé gampông seumah tika. Peue kheun peupatah lé ureuëng Aceh, kafé laôt seumah patong, kafé gampông seumah tika, meusalah hana turi Tuhan. Makanya dalam iéleumé usuluddin nyoe kheueh menentukan ibadah, menentukan geutanyoe uroe akhirat. Meunyoe usuluddin hana paih, agama hana paih, Tuhan hana turi, kadang-kadang bisa jeuet keu kafé, khalidina fiha abada. Tapi meunyoe Allah ka taturi, cuma ibadah hana paih, nyan geupeutamong lam neuraka, ék seukeudar dosa. Nyan geupeubiet lom. Nyang bèk bagi lé nyoe. Peuduek lé, peuduek lé. Karu. Peuduek lé nyoe. Ha, watèe pertanyaan, nyoe 15 nyoe ka pertanyaan. Karena itu, asai ka na makanan karu. Makanya, makanya, tiba makanan, nyan, bagi lagèe meuseu kon di sinoe, jauh haji teungku. Induan padub goe jeuet keu karom. Lam moto 55, watèe jok paket 55. Pakon sabe-sabe ilôn han sép. Geucok. Ilôn masôk saboh treuk. Ka nyan? Ka han sép lé droe. Hop, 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 hop. Nyoe nyang meunan, meunan jih treuk. Jak batèe teunang bagi. Nyoe hana teunang. Geucok. Nyan bak manasik haji. Padub droe ureueng manasik haji padub, nyoe sidroe nyoe meunan. 200 droe, beuna 200. Ui, ataupun 220. Padahai dah bagi ka han sép 50 droe. Pakon? Dah saboh treuk. Keunoe-keunoe. Geupuwoe kani keucucoe. Makanya, wahid halal, isnen haram. Wahid halal, isnen Saboh pajoh, dua hanjeuet. Nyang tu dan bagi ni tu. Wahid halal, isnin haram. Nyang muda buah muda dua boh. Bukai nah, enak kali. Enak kamu nau. Enak kami? Enak kah? Ha? Dah, enak kah? Ah, beutôi. Nyoe keuh ileumèe usuluddin nyang teungoh didabrak di kanoe. Ha. Ileumèe usuluddin nyang didabrak oleh Syiah, nyang didabrak oleh wahaban-wahaban, nyang didabrak oleh Mujassimah, nyang didabrak oleh orang-orang nyang di luar Ahlussun, inoe lôn pahai. Ilmu usuluddin ilmu untuk mengenal Allah. La fikrata fi Rabb, Tuhan hana jeuet tapike beuh. Hai tamong Allah lam ulèe teuh. Taturi Allah kon ngon taseumiké. Taturi Allah dengan mengenal sifat-sifatnya, mengenal melihat perbuatan-perbuatannya, maka lahirlah satu keyakinan adanya Allah. Makanya iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, maka iktikad Ahlussunnah wal Jamaah adalah iktikad-iktikad Nabi dan iktikad para sahabat Nabi dan iktikad jamaah orang Islam.